Azul, azul. Amkan-inna qqaren-as Wannari. Wannari yezga-d sennig lɛerc n At Ziki, i tettwalim akka ar d akessar. Yiwen ubrid uliɣ ar dihina spécialement. Ruḥeɣ spécialement ar dihina. Ayɣer? Axaṭer am dihina, am Tizi Berta, uliɣ ɣur-sen. Imir zemreɣ ad aliɣ, uliɣ xas akken weḥd-i ar dihina, bac ad d-waliɣ amkan, ad t-id-issineɣ. Donc, voilà, ur regrettiɣ ara. Il y a une vidéo, tzemrem ad truḥem ad tt-twalim di YouTube, Kabylie News Télévision, Wannari, ketbut akkagi, recherche akkagi, ad d-teffeɣ, uliɣ ar dihina. Eh ben, tura ur zmireɣ ara. Temɣer, il faut profiter tant que tellam meẓẓiyit. Profitiw, tettruḥum ar imekwan ara d-tissinem, ara d-twalim, axaṭer une fois meqqrit, ur tettizmirem ara ad truḥem ɣur-sen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.